Komið sæl og blessuð. Hingað til okkar komin hún Dröfn sem vann einmitt aðalvinningin í fyrsta vegabréfinu. Velkomin og til hamingju. Já, takk fyrir það. Ætlar að taka þátt í ár? Já, að sjálfsögðu, ár hvert. Auðvitað. Það átti mikils að vinna, það PlayStation 5, 12, hva? Samsung Galaxy Sími. Samsung Galaxy Buds 2, hérna, tól. Svo kemstu kannski með alla fjölskyldina til Tenerife í bóði heimsferða. Þetta alltaf flottara og flottara. Heldur betur. Megum við tólar á þig? Nei, en þið megi tólar á son minn. Haraldur! Ja.